Nú, tilefnis þessa að halda þetta erindi var nú að segja svolítið frá þessu starfi mínu innan KAF, sem er þessi svo kallar lífríkisvöktun á norðurslóða. Það er Sirkumpólar bæja þetta versti monitoring program og það aftur er undir þessu svo kallar KAF-apparati sem að heyrir aftur undir norðurskautsráðið. Og þeir hafa sem sagt skipað starfshóp til að svona að fara yfir tiltæk gögn og svona hvað hægt er að gera og leggja á ráðin. En það er sjórinn, það er fyrsti hópurinn, svo kallar Marine Expert Monitoring Group. Og síðan er annar hópur sem er á að taka fyrir ferskvatn og svo þriðji hópur er þurrlendi. En ég ætla bara að tala um sjávarhópinn. Og það eru þarna hvað nokkrir undirhópar, það er sem sagt stýrihópur yfir öllu saman, þetta er ægilega mikið félagslegt kerfi sem þeir hafa búið til. En ég sit sem sagt í þessum stýrihóp og svo eru innir þarna hvað 6 að 7 undirhópar. Og það er einn hópur sem fjallar um ísbirni, sjávarspendýr og lífríki hafís. Ekkert af þessu sjálfur sem kemur Íslandi neitt sérstaklega við, þetta eru svona að segja þetta er ekki inn í íslenskri svona lögsögu. Sjávarspendýrin eru svona eins og það er eins og nákvalur og belugakvalur og hringanóri þessi þau dýr. En svona alltaf eru fiskar og svif sem að ég svona er svona bara fylgist svona með og sé hvað er að gerast. Og svo í næsta hópnum þar eru sjófuglar og það er nú einn fulltrúi frá okkur sem starfar í honum og svo ef ég svona seti þessa fund í botnirunum með félögum mínum þá þarna frá Bandaríkjunum, Kanada, Rússlandi, Grænlandi, Færeyjum, Noregi og Íslandi. Það er að segja ég er svo Íslandi. En hvers vegna vöktun sjávar, það er náttúrulega sjórinn er að hlýna og norðurskautsráðið hefur áhyggjur af því. Hafi steikja minkar og hún þynnist og það er náttúrulega breytt lífsskilyrði sem að fylgja því. Og því fylgja náttúrulega framandi tegundir sem að bætast við í hafið og svona aukin umsvif manna, það er sorgni náttúruauðlindir, aukin skipaumferð og mengun. En þess að þetta á að vera svona vettvangur fyrir þessa þjóðir svona til að samræma þekkinguna og stuðla samstarfi eins og það heitir. En fyrstu markmið, hvað voðalið þetta, ég vissum ekki að þetta veri inn í. Jæja. En fyrstu markmið það er þá að samþætta og tiltæk gagnasöfn um botndýralíf í Norður-Íshafi og gera einhver þá tillögur um lykil vöktun og lykil þáttum sem er á völdum stöðum. Nú þáttökuríkin þau að greiða kostnað við gagnaöflun og vinnuframlega sérfræðinga. Og síðan er þetta KAF-apparat að það tekur þátt í að greiða fyrir að skapa samstarfsvettvang og annaði þeim dúr. En hvað er Norður-Íshaf? Það er svona svolítið kannski svona á reiki hvað menn eiga við, en þetta er svona ein tilraun til að afmarka það. Það er þá það sem meðalhiti yfirborðs sjávar er undir 2 gráðum. Og það eru þarna alltaf svæðins í Otkotskafinu sem að ná því, þannig Beringsundið og en svo er svona tiltölulega hlýtt að norður með Noregi. En það er það líka að taka til þetta sjávarhita sem er þá meira dýpi eða við botn. Og eins og þið sjáu þá er Japanshaf og Okkotshafið það fellur þarna inn í en svo náttúrulega er allt eða eiginlega Norður-Íshaf og svo er kaldur sjór hérna fyrir norðan Ísland sem liggur hérna upp að norðaustur og norðurströndinni. En þetta er svona grófum dráttur eftir grundvallar og þetta er svona sambland af náttúrufræði og pólitík að þessi rauða hérna lína sem er þá umdæmið norðurskautsráðsins sem þeir leggja til og svo eru þessi mismunandi þarna minni grunnsævi sem að þessi skipt upp í, það eru mismunandi umhverfis aðstæður sem eru á hverjum stað. En hafístekjan hún er að minka, hún hefur verið að dragast saman og maður horfir þá umhverfisskilin í grunnhöfunum að það er ísþekja sem liggur yfir stóru hluta af þessum grunnhöfum. En kannski minnst á hérna hjá okkur náttúrulega og hafís hefur ekki verið vart hérna í áratugi. Og þetta hefur þetta allt áhrif á
á botndýralíf og hafist ekki að hún stjórnar það líka mikið frumframleiðni. Hún er minni þarna sem hún er viðvarandi og meiri þá eins og hérna fyrir norðan hafið eins og er hérna fyrir norðan Ísland. Nú straumar þeir, þá einkum þá í grunnsævinu, þeir hafa mikið lárið, þeir sjáu þarna náttúrulega golfstraumurinn, hann kemur hérna norð fyrir norðan, norður með Íslandi og fer þarna norður í Barentssæfið og síðan er það hérna, það er þessa stóra árna hérna upp og Jens segir þetta eru gríðarlega mikið magn af ferskvatni sem berst út í þessi grunnhöf, þetta er örgrunnt og þetta hefur líka mikið áhrif á botndýralíf og síðan alltaf þessi straumar sem að þarna leika þessi grunnhöf. En þannig að þetta er mjög fjölbreytilegt og þetta eru upplýsingar sem að koma frá US Geological Survey og alþjóða veður og hafrannsóknastofnun þeirra í Bandaríkjunum. Og þetta er einhverja gögn hérna, sjá Ísland er hérna með rauðu. Að það er þá hafið hérna við fyrir norðan og austan Ísland. Og það er svona tiltrúlega hlýtt svona með þessi grunnhöf, en breytileikin í þessu er mjög mikill. Þetta sveiflast hérna frá eins og hérna standard DVA sem hún getur verið mjög mikil. Þetta er 29 ára meðal, þannig ég raða þessu eftir því. Þannig að þetta er alls ekki einfalt að koma upp á samræmdu vöktunarkerfi í öllum þessum. Hvað var þessi grunnhöf þar að sé fyrir ofan 500 metra á landgrunnshlíðunum? En ekki hérna á landgrunnunum sjálfum. En ef við förum þá ofan í djúpið, þá er það nú kannski aðeins öðruvísi þar. Þar er umhverju mun stöðugra þegar komið niður fyrir 500-800 metra. Þá er þetta mjög kaldur sjór, mínus 1 gráða. Og þetta er þá þannig að það er hlýr sjór sem streymir hérna norður eftir og eins hérna inn um Beringsundir. Það er mun minna. Beringsundir er ekki nema 85 km breytt og ég held að mesta dýpi sé þar 45 metrar. En hvað það? Það streymir alltaf hlýr sjór hérna norður eftir, hann kólnar hérna og sekkur og stendur það og þetta er nokkuð stöðugt umhverfi, mínus 1 gráð eins og ég sagði og það er engar árstíðabreytingar í því sjálfu sér. En ef við tökum það hérna þversnið, hérna þvert yfir, þannig frá Beringsundinu niður á Framsundinu, að þá lítur þetta nokkuð með svona og það er hérna svona fyrir neðan þetta 500, þá er komið, þetta er orðið svona umþabil mínus 1 gráða og er nokkuð liggur hérna kaldur sjór í og hann er endurnýjunar tími hérna eins og í Kanada sléttunni, hann er 300 ár og eins hérna í Evrasíu 290 ár og ég held að sé eitthvað svipa fyrir hérna Noregs, hafið milli Grænlands og Noregs og fyrir norðan Ísland, þekki þær endur ekki nákvæmlega. En Beringsundið annars vegar hérna fyrir hérna sem er hérna við alltaf gerir það við og svo Grænlandsíslands hryggurinn, þeir loka þessu nokkuð með af, þannig að þetta er svona eins og staðinn pollur á ísköldum sjó og þarna sem sagt þrýfst mjög fjörut botndýralíf. Nú aldurinn á þessu er eins og hérna á Kanada sléttunni, þetta er 80 milljón ár. Það lokast hérna fyrir í landreikið á miðlísöld fyrir 80 milljónum ára og þá lokast hérna fyrir og þetta verður svona eins og bara staðið innhaf. Fyrir 40 milljónum ára sérka opnast hérna við Framsundið og hérna suður í Atlantshafið. Ég held að þessi hryggur hefur reyndar alltaf verið til og er lokað þetta. En það kólnar raunverulega ekkert sko almennilega fyrir svona 4 milljónum ára á Klíósen. Þannig að ísæði sem búsvæði frekar út svona jarðsögulega mælikvarða. Og svo náttúrulega keirur þverbak á Pleistósen fyrir 1,8 milljónu ára, þá gengur ísöldin í garð og skriðjökla ganga fram á öll landgrunn og sennilega bara eyða öllu lífi sem er þá á landgrunnunum. Og sjávarstaðan, hún sveiflast líka á hlýskeiðunum upp þetta um 100 metra og það er þessi fána sem við erum að sjá hérna á grunnsævinu núna, á þessum grunnsævum að þetta er kannski svona 30.000 ára gamalt. Það er þessi, veit ekki meist eitthvað tegundi, það getur þessi flutt sér til, farið nýri í djúpi það sem er skjól fyrir þessum djögulgangi, en það er önnur saga. En
Þetta er nú svona í grófum dráttum eitthvað með þannig. En þetta er, þessi mynd þekki frá þeim í Marianaprotektinu í Noregi. Þetta er hann við Andi sem hann fyrir sunnan Lofoten og Bleikstjúpinu. Þetta er svona til að sýna þessi, bara dæmi þessi mismunandi búsvæði sem eru á botninum. Þetta eru hérna langrunni, þetta er yfir straumþungt. Og sama gildir hérna um straumþungt gil og gljúfur og svo langrunns hlíðarnar og eins hérna með djúphafi að þá er þetta orðið meira eðjubotn. Reyndar er náttúrulega klettabotn líka á djúphafinu á langrunns hryggjónum og svo eru þessi grettistök eftir sem að ísinn hefur borið út á slétturnar og það þrýfst annars konar dýr svona ásættu sem getur fest sig á hérna á hart undirlag. En þegar maður að taka saman yfirlitsþekkingu um hérna botnir lífi í Norður-Íshafi og þá náttúrulega rekst maður það að þetta er gögn sem eru tekin úr ýmsum stúdíum. Og það er ekki alls ekki samræmið þannig á milli og skekkjuvaldarnir eru náttúrulega það er úrvinnsla sína, hún er með ýmsum hætti. Það er mjög misjöfn náttúrulega okkur tegundagreiningarinn og hverra flokkur eru heildar. Það er misræmi í tegundagreiningu, það er þessi að menn nota ekki alltaf, það eru til þessi samheiti, það eru menn að nota sikkur nafn og þetta er heilmikil vinna að greiða úr þessu öllu. Og svo eru líka óljós tegundamörk innan breytilegra ættkvísla og það er mennum ekki alltaf sammála um það hvaða mótun menn búa til að skipta þessu niður í tegundir. Sýnatakar þeir eru að mismunandi í gerðum og hún er misþétt sýnatakan eftir hafsvæðum og sum búsvæði þau verða oft útundan við sýnaöflun og það er misjafnt svona hvernig menn haga því. Þannig að þetta er svona frekar brotakennt. En það er nú samt margt fyrir gert en þessi grunnsævi, þessi mismunandi ekoregjón sem má svona sem skipta búsvæði á grunnslóð, þetta er að þau eru mjög misstór. Barentshafið er, eða það er síðan norðaustur hluti Barentshafið, hann er langstæstur og svo minkar þetta hérna. Ísland er hérna minnst, þar að segja 79.000 ferkilómetrar, eitthvað svoleiðis, ég skal nú ekki alveg segja hvernig þessi tali tilkomið, það má nú alveg endurskoða hana. En það sem er vitað að þetta er sem sagt, fjöldi, þar að segja bara fundastaði botnlægra tegunda sem kemur hér og þetta er mjög misjafnt eftir hafsvæðum hvað búið er að gera. Þetta er tekið upp úr ýmsum heimildum og gagnagrunni sem að liggja opnir eða eru aðgengilegir. En alltaf normenn og rússar, þeir eru gríðarlega hérna vinnusamt fólk og þeir eru með það langmest sem er svona til að gögnum Barentshafið. Og sérstaklega frá Rússlandi, þeir eru alveg ótrúlegt hvað þeir hafa verið duglegir. Og svo er þetta svona eins og í Beauforthafinu hérna að það er ekkit endilega samræmi á milli hversu víðáttu mikið þetta er og hvað mikið þeir búið er að gera. En þegar maður áætlar svo fjölda, það er hægt að gera eftir ýmsum leiðum, en þetta er ein leiðin, það er að nota þessar svokölluðu hérna rarefaction kurfur. Þetta er sjálfsagt frekar einföld aðgerð, hérna til dæmis bara fyrir hvert hafsvæði fyrir sig, ef við tökum hérna til dæmis bara Hvítahafið, og þá er, ef maður bara reiknað meðaltalið af tegundafjölda sem er í einu sýni, hann er einhver, þetta er þekkt stærð, og það er einhver vikmörk í því. Næsti punktur er það bara hvað eru marga tegundir til í einhverjum tveimur sýnum, og það er reiknað út meðaltal fyrir öll pör af tveimur sýnum. Það er einhver punktur sem er með ákveði vikmörk, og það er náttúrulega heldur meira en er í einu sýni. Og þannig að hækkar þetta alltaf fyrir þrjú sýni, blöndu af fjórum sýnum og svo þarna enn síðasti punktunni, það er bara fjöldi tegunda sem að finnst í öllum sýnum. Og það er hvernig þessi kurva sem sagt rís hérna, það er það að segja hún, þetta er ekki óendaleg óvissan, en hún rís hérna upp og hún nær einhverju aðhvarfslínu einhvers staðar og það er notað til þess að áætla fjöldan og hann er svona cirka 4300 tegundir. Miðað við fyrirlíkjandi gögn með öllu þeim göllum sem að þeim fylgja, þannig að ég skal nú ekki hérna sko hengja mig upp á þetta sé hérna, það má auðvitað laga þetta mat, en þetta er sennilega einhver stærð í þessari stærðagráðu, en það er vita semst 2636 tegundir nákvæmlega,
það byggir á lista sem kemur frá Rússlandi alveg, þetta Sirnov, sem ég tók þetta saman í náttúru minjasafninu þarna í Pétursborg. En það sem þið sjáu líka, það mjög mikill breytileiki innan þessara mismunandi hafsgrunnsvæða, hversu mikill tegunda fjölbreytileikin er. Og sama gildi þetta þessi kurva hér, þetta svona meira til að sýna sko, sambandi þá milli fjölda tegunda og fjölda sýna og það sem við sjáum hérna kannski svipað sýna fjöldi verið tekin eins og hérna fyrir Hvítahafið og Köruhafið og hvað, það er mun lægra heldur en hérna til dæmis fyrir Amundsen og Beauforthafið. Hugsanlega út af ferskvatnsáhrifum, ég veit það ekki, en það er ýmislegt sem kemur til greina í því. En það er eitt með þessar grunnsjávartegundir að sko, útbreiðsla þeirra er ekkert bara bundin við Íshafið. Margar þessar tegundir eru líka á í hlýrri sjó mun sunnar. Og svona sem dæmi það, það var hérna athugun sem við gerðum ég og Jean-Claude Douin í Frakklandi og skoðum þetta útbreiðslu 19 tegunda marflóum á Amplisti ættinni. Þetta eru marflær sem að lifa við botn, að búa sér til svona silkirur sem að klessa síðan seti og dvelja í þessum rörum í á hafsbotninu. En þetta eru gögn úr botndýraverkefninu sem var hérna fyrir 20 árum síðan byrjaði. En svörtu punktarnir hérna eru þá staðið það sem við fundum tegundir þessum marflóm og opnu hringirnir eru það sem við fundum enga marflær en voru tekin sýni. Og þetta hérna er svona cirka dreifingin á hitastigi sem var mælt bara þegar að sýnin voru tekin. Þetta er kaldsjóri hérna fyrir norðan og hérna er svona hlýrri sjór sem er í suður Atlantshafi. Nú þessi eyða hérna sem er í hitamælinguna hérna við sem ætti að vera hér að þetta var hérna færist rannsóknarskip Magnús Heinarsson tók þátt í sem það gleymdist sondan hitamælurinn sem var með í leiðangri þannig að það er engar mælingar hérna til fyrir þetta en þetta er það skiptir svo mikið máli þetta er ekki það er hægt að fá þessu upplýsingar annars staðar frá en svo aðeins til að bregða þessu upp að þetta er fyrir þá til að sýna svona mismunin á í sjónu hérna við Ísland að þetta er þá landgrunnið, þú ofinn 500 metrar, þetta eru bara hitamælingar úr sem voru teknar í botnýrverkefninu og þetta er svona við Reykjaneshrygginn, það er svona hlýrra þar og svo kólnar hérna þegar komið austur og norður alla fyrir landið og svo er hérna kaldi sjórinn fyrir norðan, mínus 1 gráða og hérna er sjórinn fyrir sunnanland sem er töluvert hlýrri. En ég veit þetta á að vera öfugt, maður á alltaf að hafa hittast í þessi fall af dýpinu, en mér finnst það svo ljótt að ég ákvað að hafa þetta svona. Það verða það við mig. En þetta kemur þannig út. Það eru hvað nýju tegundir sem að hafa söðlega útbreiðslu. Það fara mjög lítið í kalda sjóin hérna fyrir norðan. Og þetta er svo sem spilaði með það. En svo eru hérna þessar tegundir sem eru með norðlega útbreiðslu. Að þær eru allar tiltölulega grunnt og þessi hérna er skrykt í, hún er hérna svona frekar í kaldasjónum, hún er líka hérna í hlýsjónum og hún er útbreidd söður um höf, söður til Frakklands held ég, en hún er út um allt líka, norður Íshafið, í grunnsævinu. Og þetta er svona einkennandi fyrir flestar þessar grunnsjávartegundir, að útbreiðslan er ekkit bara bundin við Íshafið, þetta er ekkit sér að það var svona dreifst þarna aftur inn í þegar að svona Ísa leysti fyrir 30.000 árum. En við förum stóð aftur niður í skoðum hvað við vitað þá botnlega tegundir í djúpsjónu, það sé fyrir neðan 500 metra, ég sem er svona aðeins öðru svo umhverfi og þetta eru upplýsingar sem var svona safnað saman. Bodil Blom sem er þarna, situr með mér eins og hóp og þetta er alls konar upplýsingar, einstakar fundastaðir og annað slíkt og margt að þessu er ekkit örmjörlega mikið hægt að nota. En þetta eru bæði þá, svo kvöldu, það er smádýr, miðlungsdýr og svo stórdýr. Þetta eru ekki reyndar stórt yfir 4 villimetrum, en þetta eru sem ekki neður náttúrufræðileg skipning á þessu. Þetta er fyrst og næst praktískt atriði þegar maður fær drullubingin og ofan að botni upp á dekka. Þá er þetta bara sigtastærðan sem eru notað til að hreinsa leðjuna frá dýrunum og svo er þægilegt að tína þetta út. En þetta er
mjög algengt að þessar sigtastærir séu notaðar og þetta svona bara til að gera kannski sýni samanburðarhæf og vinna úr þeim. En ef þetta hreinsuðu þetta og tóku út þá sýni sem að svona hafi verið lögð meiri vinna í, þar að segja að telja út einstaklinga og greina og hvað segja, greina lífvigt og þá kemur þetta svona út. Það kemur sem ekki óvart að það svona meira líf virðist vera hérna í hafinu hérna fyrir norðan þó það sé kalt sem sennilega miklu liti skýrist bara af meiri frumframleiðni, það ekki mikil ísalög sem eru þarna yfir, en svo þetta mun fátæklegra hérna fyrir norðan þar sem að ísþekjan stöðugt alltaf. Það náttúrulega ísframleiðni sem eru á sérst, þörungar sem eru undir ísþekjunni sem framleiða lifandi efni sem fellur svo til botns, en það svona heldur skornar í skammti. Svo berst líka eitthvað næringarefnum frá landi með stórfljótunum og því öllu ég skal ekki segja hvað það hefur mikið að segja í þessu. En það sama með þetta, þekktur fjöldi tegunda í djúphafinu í Norður-Íshafinu eins og kalda stöðu umhverfi, hann 1240 nákvæmlega, úr ekki meirinni minna, og áætlaði fjöldi 1630 og það byggir á þessu sama hérna, þetta eru þessar erfaksjó kúrfur og það byrja hérna í einum og það svona þessi, það ákveðin breytileiki til sem finnst hérna á milli sko, þessara hafsvæða, hann marktækur, reyndar ekki á milli þar að segja djúphafsléttnana eða hryggjana heldur virðist vera meiri fjölbreytni hérna á hryggjónum eða landgrunnshlíðunum og það heldur svo eru hrygginni hérna, við veistur að lítið það, sennilega er það nú bara svona eitthvað vitleysa bara, það erfiðar að safna sínum á þessum hryggjum, þetta svo úfið, ég skal ekki segja það, en svo er það lægra hérna á sléttálum. Og þetta sem sagt, svona það sem menn ger eftir bestu þekkingu í dag, geta svona átta sig á. En svona er þetta. Þetta þá fjöldi þekktra tegunda bæði á grunna djúpsævi, hann er 3132 og áætla kannski 4600 með þessum aðferðum. Þetta gert fyrir hvern hóp fyrir sig, ég glemd að segja frá því. Það ekki að þetta púla þess öllu sama, það þarf að fara sérstaklega í hvern hóp. En 496 tegunda cirka sem eru neðan við 1000 metra, þetta ekki meira. Og ef við að skoða svo hvernig þetta skipti svona á milli hérna, hvernig þetta skiptir svona milli helstu fylkinga, þá langmest af liðdýrum. Svo koma götungar og liðormar sem eru mínir skjólstæðingar götungar, já, hérna mynd af einu. Og þeir eru svona næst fjölmennir, þegar þeir geta orðið gríðarlega fjöld og þeir séu smáir, þá getur orðið ansi svona fjölmennir og þekja oft botnin eins og til dæmis hérna, kringum hérna sæbjóa sem tiplar hérna á tánum, Elfidía glaciale sem ein einkennistegund hérna fyrir norðan. Og svo koma það næst, það eru þráðormar, lindýr, holdýr, skrápdýr og þetta er svona heldur, svona fátæklegra, en þetta er svona í nokkurn veginn svona sem að þetta skiptist. En þessar myndir hérna eru frá henni steinunni á Hafró, þetta er hérna tekið á fyrir norðan, en minni þessi hérna líka á hérna drekasvæðinu þekki. Og þetta eru sæ, hérna slöngustjörnur, ófjóra, sarsi og vantarlega þekki. Og svo hérna kóraldýr, mjúku kórall og þetta marflækja. Og þetta hérna marflóin endar, þetta nú grunnsjávartegund, það nú saga. En ef maður skoða síðan hvernig sko útbreiðslu þessara tegunda maður tekur bara alla tegundir, og þá eru 63% af þessum tegundum, þetta mest af þessu á grunnsævinu, þær eru útbreiddar í Kyrrahafi og Atlantshafi og Íshafi. Þessi útbreiðslan mjög víðfeð. 14% tegundana eru svona í bæði í Atlantshafi og Íshafi. Og aftur þetta gildi fyrir lang flestar þessara grunnsjávartegundir sem eru ofið 500 metra. Og svo eru 13% tegundana sem eru í Kyrrahafi og Íshafi, ná ekki í Atlantshafi. Og þetta eru sannlega þessar sögulegu skýringar sem var að rekja á þann á því. Að þessi fána ung raunverulega og það mjög lítið af innlendum tegund, það að segja tegundir sem að lifa í Íshafinu og hvergi annars staðar. Og fæstar þessara innlendu tegunda eru á grunnsævinu, það eru til einhverjar en þetta langmest allt í djúphafinu fyrir neðan 500 metra.
Og það er svo sem getur vel verið þetta sé ykkur mjög forn dýr sem hefur lifað af ísaldir og aðra óáran sem hefur dunið þannig yfir þannig heimsluta. En tegunda fjöldin, hún þau fækkar mjög hratt með auknu dýpi. Þetta eru fjöldi tegunda neðan við 500 metra, svo hérna fjöldi tegunda neðan við 1000 metra, 2000 metra og neðan við 3000 metra 77. Auðvitað skekkist þetta bara af sýnatöku átæki, það er mjög erfitt að safna sýnum hérna á 3000 metra dýpi. Þetta tekur yfir sólarhringan á einu sýni og oft kemur þetta upp tómt og þarf að fara aftur að taka sýni. En það sem er kannski svolítið sérkennilegt við þessa dreifingu að það virðist ekki vera neitt svona toppur við kringum svona það sem verður þessi skil á milli djúpfánu og grunnsjóarfánu. Þetta er þekkt í, eins og í flest öllum öðrum heimsvegum að þá því sem það fer neðar að það virðist eins og tegundafjölbreytnin aukist þar sem að eru þessi skil, það er bara blandast saman þá djúpsjávartegundir og grunnsjávartegundir, það eru á sama svæði, en það gerist ekki þarna. En já, og þegar við erum að meta útbreiðslu þá kannski má ég til með að slá þessu hérna upp að þetta er það tíðnin, það er bara staðan á þekkingun, hún er svona frekar fátækleg. Ef þið skoðið hérna, þessi hérna kúrfa, hún segir hvað er þess að það eru 200 tegundir sem finnast bara í einu sýni á öllu þessu stóru hafsvæði. Og það eru cirka 115 tegundir sem finnast bara í tveimur sýnum. Þannig þetta er svona frekar sjaldgæft, það er mikið af sjaldgæfum tegundum í Norður Íshafinum. Og það eru semst að algengar tegundir, það er ein tegund sem finnst í 117 sýnum, ein í 62 og ein í 61. Þetta er daldið svona skekkt, þetta er reyndar svona almennt í náttúrunni held ég að það er svona flest allar tegundir á yfirborði jarðar, það eru sjaldgæfa, það er lítið fyrir þeim og það eru þarna bara og hérna. Og svona í sátt við sig og sína nágranna og svo eru þetta einstaka svona tegundir sem verður mjög mikið af, sem allir lífmassin og allir framleiðslan er í. Þetta er reyndar svona líka í mannlífinu en ég veit ekki hvað svona nákvæm. Þetta er svona frekar svona í þarna í djúphafinu, þessi skarpi munur sem er hérna á því hvað er mikið af sjaldgæfum tegundum, hann er svolítið sérkennandi. Maður sér þetta held ég ekki í, eins og í sunnanverðu Norður Atlantshafi, þó maður ekki segja það. En svona næstu skref, það er kannski ekki mjög sem mikið að segja því, það er enn eitt fundurinn sem má halda og það er stefnt að því búið að fá norræna styrk fyrir hérna, fyrir það fullt að lönd sem eru hérna við Grænlands, umkringi hafið hérna, Grænlands, Íslands og Noregs hafið, að, og jafnvel með þáttöku þá Rússa, að svona fara yfir það hvað búið er að gera hérna í þessu svæði, hafsvæði hérna og taka þá svolítið mið af því sem að normenn, það er að segja Hafrannsóknastofnunin í Noregi og Pinró sem er í Rússlandi, þeir hafa verið með heilmikið vöktunarprógram hérna í Barentshafinu og það er svona, og þetta er í gangi, en ég veit ekki hvernig það er kannski að hengja sig eitthvað við þetta með einhver svona útstöðum hérna, hér við Ísland. En það er einhver peningar í þessu og ef að Ísland ætlaði sér að taka þátt í þessu þá þarf það að sjá til þess að sé til fjármagn til að vera með. En já, takk fyrir áhugasemina. Þá er tækið fyrir til að spyrja, ef það er eitthvað sem að ykkur langar að fræðast betur um, gefið mér merki. Þú varst að tala um hérna, það var svo köldustu svæðum hérna sem er frekar grunn niður sko að það er engar einlenda tegundir eða samt engar sem eru
bundnar við þetta svæði í heiminum. Held að menna að svolítið, ísinn þá ísöld hafi verið bara náð alveg til botns. Nei, sko, það nú, ég nú kannski tekið fullt út í orðinni, ég hef sagt að það eru engar, það eru mjög fáar. Það eru mun færri en sko, nýri þessa innlendu tegund, heldur nýri í djúphafinu. En með ísinn, sko, ég skal maður ekki segja það, sko, menn hafa nú talað að á menn hafa verið að finna þarna fyrir norðan fyrir 500.000 árum. Þá hafa verið, sko, merkjum jökul norðvestur af Svalbarða á 500 metra dýpi, ég veit ekki hvað er til í því og svo hafa með þóst sjá líka merki eftir skriðjökla á lómanum þá hreinna niður á sko niður á hérna á 1000 metra dýpi. Minnst hann daldið eventrilegt en ég skal ekkit segja það en allavegana hefur jökull legið yfir þessu svæði að verulegu leiti en svo náttúrulega gerist það þegar jökull leggst yfir þá náttúrulega breyðist þetta færist allt til. Það verður kalt kannski eins og þegar maður getur ímyndað sér það þegar jökull liggur hérna yfir Íslands-Skotlands-hryggnum að þá þessi kuldasæknu dýr að þau séu þá bara aðeins sunnar og færi sér svo norðan þegar að ísa leysir. Það má ímynda sér það og það sé ekki þetta fullur en eitthvað um þetta. Engar hendur á lofti, er ekkert sem að Þetta verður svona rosalega skýrt hjá mér. Er eitthvað sem að þú vilt koma betur á framfæri? Nei, ég held ég ekki. Takk fyrir fyrirlesturinn, ég heiti Rannveig. Spurningin er, eða bara forvitni, er eitthvað skýringar, eða hefur kannt eitthvað skýringar á þessu, að það sé ekki þessi blöndun á milli, þú sagði að það var svo lítið blöndun á milli djúpsjávar og grunnsjávar tegundi á þessu bíli sem að væri miklu meira sunnar. Já. Er það svo skörpskil í hýta eða hvað það er sem veldur? Ég svo sem veit það ekki, en ég myndi svona að svona nærtæk skýring að horfa á hýtastig. Ég þekki nú ekki vel hvernig þessum dýrum líður, en maður myndi ímyndi sér að það væri erfitt að aðlega sig að því að lifa í mínus einni gráðu og svo. Og á miklu dýpi, þrýstingur í sjálfur sér er líka ákveðin þáttur í þessu, það við mikinn þrýsting þegar komið inn á kannski 1000 metra, það breytist hérna próteinstruktúr, hann breytist við mikið aukinn þrýsting, það þarf þá að eitthvað enduraða í hérna í genunum til að mæta því og það eru svona sjálfsagt margir samverkandi þáttir sem spila þann inn í. En það er mjög sjaldgæft og bara ég örf á dæmi það að tegund sé lifi í þessar mínus einni gráð á 1000 metra dýpi og svo líka mjög grunnt og jafnvel í hlýsjónu hérna fyrir norðan, nei hérna fyrir sunna sig. Að koma hann í þessar aðtegun sem við vorum með hérna á Jean-Claude Haplocetosa, hann greindi hana í niður á 1000 metra dýpi og svo var hann út alla trissur bara hérna. Svo hringdi hann í mig núna rétt fyrir jólin og vildi fá þetta allt tilbaka. Þá hann hitti einhvern kollega sinn okkur ráðstefnu og hann hefði samferðin með það að þetta væri ekki, það væri eitthvað bogi við þetta. Hann var búinn að greina þessa ættkvísl eitthvað betur niður. Þannig að það kemur líka inn í þetta þegar maður er að fabúleru svona hluti. Það er bara tegundagreiningin og þarf að vera í lagi líka. En þetta er undantekning ef að þetta sjáist. Nú, ef það eru ekki fleiri spurningar, þá látum við þetta gott heita.